Kenha ki sta xinti nha dor? Kenha ki ta limpa nha sor? Ma kenha? Kenha ki sta obi nha voz? Kenha ki sta djobi pa nos? Ma kenha? Pessoal é modi? Korpu riju N ten stadu ta resebe txeu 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 mensajen ta pidi pa kumenta kel vídiu li. Ma es toma nha merkadoria Es ke mata nha speransa, nha xama, nha alegria Ma kenha ki ta paga konta la na kaza Kenha ki ta mata fomi ho ki pon atraza Kenha ki sta xinti nha dor Kenha ki ta limpa nha sor Ma kenha. Prontu, dja nhos odja, né? Primeru resposta ki N fla kel algen, primeru algen ki manda-m el é, Bu ta atxa ma mi N debe kumenta pamodi? Sugundu pergunta é, Bu ka ta atxa ma mi komu ex-kandidatu a prizidenti di Kámara, si N kumenta kel vídiu li ta fladu ma N sa ta faze pulitikisi? Un otu algen pergunta-l, Ma kuzê ki kontise di faktu la? I na tudu respósta ten kuzas kumun. Bu foi kandidatu bu konpromete ku praia, ku rabidanti, bu papia kos. Bu foi kandidatu bu odja mo ki pesoas ta vive. Bu foi kandidatu bu papia di pulisia munisipal. Bu foi kandidatu bu mostra ma bu é sensivel a pobreza, pesoas ta faze vida. Kuze ku ta fla peranti kela? Nu odja mas un pokinhu des video. Si el é ta kume, kuzê ka bu ta fé? El ta almosa, el ta janta. Si no ta nha panera ki ta buska pon pa da nha fidju. Nhos toma kuidadu ku nha manera la ka é diferenti pesoa. Odjandu kel video li bu ta odja txeu, ten txeu kuzas ki bu ten ki fla antis di mas. N odja, N ba odjal na redes i nu ta odja ma nos é indiferenti modi ki nu ta fla kel ki nu ta pensa, ne? Pesoal ta fla pulísia. Nau, pesoas ten ki fla pulísia munisipal. Hã? E pamodi é pulísia munisipal. Si fosi pulísia nasional, nu ta flaba pulísia nasional. É ka si? Nu odja más un bokadinhu pa nu odja ma é pulísia munisipal. Prontu, flandu kel-la, nu ta fla si, sénpri ki é pulísias, é forsa di seguransa, oji en dia, óki filmadu, é inpurtanti nu fla pamodi sinau ta parse ma nu ka ta intende modi ki stadu ta ta funsiona. Ten diferentis níveis di puder. Puder di pulísia munisipal, gósi, ki é ka guarda munisipal, é pulísia munisipal, el ten más puder, el ten más forsa, el ten más kapasidadi. Má el é pulísia di Kámara Munisipal. Purtantu, N sta fla kel-li sen pensa na pulítika. Ker dizer ma responsabilidadi pa kel tipu di intervenson li é di Kámara Munisipal i non di Guvérnu, sima un oia txeu algen ta tenta fla. Ô seja, pesoas ta tenta faze pulítika sen fla ma es sta faze pulítika. Si é sobri injustisa ki nu sta ta fala, nu fala sobri injustisa. Ka nu ben tenta poi kulpa na guvernu, na Ulisses ô na ministru. Nau, es pode ten kulpa pa otus kuzas, ma na kel kazu li, é inpurtanti ki nu ser justu, intelektualmenti onestu. Ó ki nu ta fala sobri kada kazu. Si éra pulísia nasional ki sai ta da tiru, ki maltrata, ki prende di un manera ki nu ta atxa ma é abuzivu, nu ta fla ma é pulísia munisipal, guvérnu, lísa, ten ki toma. Nau, ma nes kazu i na tudu kel kazu ki ten aver ku rabidanti, ku okupason di terenu, sima na pasadu foi Oscar Santos ki paga todas as kulpas, pur izénplu, nhos ta lenbra di kel sélebri dimolison di kaza. Tudu ónus fika sobri Kámara Munisipal i sobri i sobri Oscar. I li nu ten ki pergunta, kuzê ki kandidatu fla duranti kanpanha eleitoral? Nu ben di un situason en ki na 2020 tinha régras klaru, en ki rabidantis, algen ki sta na rua tinha régras klaru sobri mo ki es ta okupá paseiu, mo ki es ta staba, tinha un kontrolu más apertadu. Kuzê ki kontise na últimu mandatu? Na últimu mandatu nu bira ué-ué. Nu pasa a mensajen ma es pode faze-l, ma é normal es sta na tudu kau, raplató, na tudu paseiu i tal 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 i tal. Duranti kanpanha ku mi, un di kes mensajen ki pasadu é, si Abraon ganha, sa ta ben kaba ku kel-la. Nunka N fla kel-la, má oji en dia ta lansadu un mintira, tudu algen ta toma kel mintira komu verdadi, ningen ka ten ka tene preokupason di bai. Di bai invistiga. Sim ou não? Anos nu ta leba nos kaza, nu ten buska pon pa nu leba nos fidju. Oito ora di noti fiscal ta korre ku nos na rua ta tomanu nos pudu tudu ta fitxa na txarari ta polícia ta dadu filiadu na. kuzê ki nu ben pergunta-l kuzê ki el krê pa nu fla. Kuzê ki go mi N ta pensa sobri es asuntu? Mi N ta atxa ma klaramenti ten li, nu ten ki sabe kuzê ki pasa, ma nu ten várias perguntas ki nu ta faze. Ma pamodi ki é sô kel rabidanti la? Pamodi ki es sa ta rezisti? Ki infrason ki é ton gravi a pontu di ser aljemadu a forsa pa dôs pulísia, dôs bês más grandi ki el, dôs pulísia munisipal i un ajenti femininu? Pamodi ki es sta prendedu? É justu? Sta dentu lei? Mi N ta gosta pa Cabo Verde tinha gentis di advogadu, jurista ta sai ta fla, odja, legalmenti abordajen sta koreta, inkoreta i tal i tal i tal i tal. Ma ningen ka sai pa fla kela. Kel ki N ta pensa, kel ki N ta pensa é dipos N vizita praia, N odja di undi kes mudjeris li ta ben, N odja modi ki ses ki es ta vivi, na ki kaza, na ki situason, na ki bairu, na ki kondison, ami komu sidadon ta xinti pena. Pamodi ten klaramenti li un disproporsionalidadi di modi ki es sa ta tratadu. Ten li vizualmenti Pulísia Munisipal sa ta faze mau marketing pa se própi kabésa. Pamodi óra ki dos ajenti di kel tamanhu la aborda un mudjer di kel ki sta la ku se bental, tudu tudu se manera, bu ta odja ma é un mudjer ki sta la ta ganha se vida. Independentimenti di akilu ki nu pode fla, sta li un tipu di abordajen ki ta kontamina i ta kria ódiu susial. Tipikamenti, sosiedadis sima di nos sta formatadu pa difende u mais fraku. Foi si ki Francisco ganha ileison, ta fla ma el é fraku, ma Ulisses ta kore se tras, ma ta impidi-l. É kel mesmu narativa. Nhos ta intende? Purtantu, é inpusível parse un algen en públiku pa kondena rabidanti pamodi el sta na rua ta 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 ganha se pon. Ka ten ninhun strutura mental di un kabuverdianu konsienti ki ta ba fla ma el é kóntra rabidanti. Pamodi? Pamodi nos sta struturalmenti dizenhadu pa nu difende kenha ki é más fraku. Prontu, final. I signifika ma é Pulísia Munisipal ki ten ki revê ses abordajen más pedagójiku di manera a ki tranzison i kunprimentu di regra seja feitu di forma kuretu. N sa ta mistura, ami é sosiólogu di formason, ami é ka jurista, purtantu mi N ka ten ki ben ku ku. Sosialmenti, Pulísia Munisipal sa ta ben ser senpri kondenadu pa kes tipu di abordajen, prinsipalmenti ora ki ten algun nível di violénsia emosional i fíziku. Câmara Municipal ten un papel di responsabilizason. El é responsável pa tudu kel ki sta pasa en termus di desorden li. Si rabinanti sta la, foi pamodi duranti kampanha, duranti tudu ason na, na, na mandatu anterior, es dexadu sta la. Purtantu, é normal ki es ka konprende pamodi ki regras dja muda. I é kela ki N ten pa N fla nhos, kabuverdianus, nu ka ta muda mentalidadi di un mumentu pa otu. Nu kre, si nu ka ten enpregu pa nu da pesoas, nu ten ki intende modi ki nu ta jiri rabidantis i pesoas óki es sai na rua pa es bende. Si ten regra, ten ki ser klaru, un dia ka pode ser un kuza, otu dia pa ser otu kuza. Ami N ka pode ser kóntra rabidanti, ami é di un, ami é di un strutura mental ki ta fla órden, nu ten ki regulamenta, ten ki ten kuzas klaru. Ami é kóntra violénsia. Kualker violénsia pratikadu, prinsipalmenti kóntra mudjer, kóntra rabidanti, prinsipalmenti agosi ki N konxe-s profundamenti, ma N bai ses kaza, N xinta ku es, N papia, N oja tetu ta kai, N bai kaza undi ki N atxa kaza tudu digradadu, baraka, úniku kuza ki é sagradu é kel banhera ku produtus ki es ta ba bende. Purtantu, óra ki ki es sai na rua, ki é tomadu el i é podu prezu, é lebadu pa e ba kuza. É komu é óbviu ki ta mexe ku kurason di kualker sidadon. Pesoal, é, pa más ki ten regra, pa más ki ten lei, nu ten ki sabe modi ki nu ta aborda pesoas. I instituisons, sima Pulísia Munisipal, ten ki intende ma na plenu sékulu 21, ki tudu algen ten un telemóvel, pa más es ten razon, si lei ta da-s razon, es dja es perde razon. I li nha puzisionamentu é ka kondena Pulísia Munisipal ô kondena rabidanti. É fla nhos ma mudansa susial sô ta kontise ku diálugu, sô ta kontise si nu faze kuzas dretu, sô ta kontise si nu faze kuzas ku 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 proporsionalidadi. Klaramenti na kel vídiu ki nu sta ta odja li, Há un uzu exsesivu di forsa. Pa ningen ka ben fla ma no, juristas, adivogadu, tudu algen pode ben ben fla, Nau, Abraon, el sta na rua ta bende, N ka sabe kuzê ki kontise, bu ten ki sabe. Nton, pa ben fla kuzê ki kontise. I N kre dexa kel-li klaru, ka ten kanpanha, ami é ka kandidatu a nada nes mumentu, ka ten ileson na prósimus ténpu. Ma ka nhos ben fla ma N sta na kanpanha. N sta li ta responde a pididus di muitus sigidoris ki fla-m pa N fala sobri es asuntu i N sta papia ku el ku maior naturalidadi. E, sosiedadi ten ki toma atenson ma violénsia é kontajiozu. Ora ki nu pega, sima dja N obi-l ta fla, ó ki bu pega un mudjer grandi sima kel-la, ki debe ten maridu, ki debe ten fidju, ki ten un bairu, ora ki bu xpo-l, bu ta kria un sentimentu di ódiu i di revolta sosial ki ta ben ser inkontrolável si nu ka dexa. U pior di tudu, nha povu, é ki kenha ki é prizidenti di Kámara uza i ta uza kel ta uza un diskursu di proteson aos mais pobres ora ki é meste pa ganha ileison. I gosi ki dja sta iletu, es ta uza forsa ki é ten, pamodi Pulísia Munisipal é forsa da Kámara Munisipal i nos nu sabe ma el ki ta diriji diretamenti, el ki ta da órdi pa ben axinkalha famílias i xefis di família ki sta ta buska ses vida. Si tra-l a forsa é ka soluson. Bu ten ki organiza merkadu, bu ten ki da-s kondisons, bu ten ki garanti ma pesoas sta ba la. Duranti kanpanha pagadu 15 kontu pa pesoas entra na merkadu. I agora kuzê ki sta kontise? Izentadu pedra, baxadu presu, fazedu tudu kuza. Sidadi midjor? Nau, ka midjor. I agora? Txan ka papia nen di populismu nen dimagojia. So N kre aviza tudu algen, N kre fla tudu algen ma ami N asumi derota na ileisons i N ka kre entra pamodi nu ten prizidenti di kamara ki nu ten pamodi kel-la ki pesoas ileje. Pontu final. Sima N fla nhos, ami mi N ka ten mi N ka pode kontinua duranti 4 anu ta faze, ta pasa kel mesmu mensajen ki N pasa ki ka pasa. N ta intende pamodi ki otu algen ki elejedu, e mas senpri ki ten es situason ki N ta atxa ma klaramenti ten un uzu disproporsional di forsa, nhos pode konta ma N ta interven a favor di kenha ki é mas fraku. Má ami, nha intenson é ka difende so pa difende, pa ganha sinpatia, pamodi I don't care, N ka ta, kel-la é ka nha fundu, kel-la é ka nha manera, ami é ka síniku. Ami é ka síniku, ok? E, rabidantis, mudjeris, povu des téra, nhos ba ta tra lison di pesoas ki ta ingana-nu, dipôs ta da-nu txapu na mon i dipôs ta faze-nu kel tipu di violénsia la. É kel-la ki N ten ki fla. Dja ki pididu, dja N da. Nu bai. Korpu risu, nha povu. Nu aguenta.